noc betlejemską, noc szczęśliwego rozwiązania, by wszystko nam się rozplątało, węzły, konflikty, powikłania, oby w nas paskudne jędze pozamieniały się w owieczki, a w oczach mądre łzy stanęły, jak na choince barwnej świeczki. Niech anioł podrze każdy temat, aż do rozdziału ostatniego. I niech nastraszy każdy smutek tak, jak goryla niemądrego. Aby się wszystko uprościło, było zwyczajne, proste sobie, by szpak pstrokaty, zagrypiony, fikał koziołki nam na grobie. Aby wątpiący się rozpłakał, na cud czekając w swojej kolejce, a Matka Boska cichych, ufnych na zawsze wzięła w swoje ręce. Pochylam się nad słowem, które ciałem spoczęło grudniową nocą pośród ubóstwa ludzkiego i jako perła w mroku hartowanym blaskiem króluje niepodzielnie. Każdy odwór boskiej miłości odczuwam boleśnie, bo wiem, że bez wiary nie uratuję człowieczeństwa, dla którego na próżno szukam gospody w krainie intelektu. Oto przede mną nagi, na gusieńki, rozkwita tajemniczą przesłanką. Z niej próbuję stworzyć architekturę doskonałą i zapełnić nowym krajobrazem, który we mnie czuje od wieku. Przy moim świątecznym stole nie będzie mów królewskich. Posadzę na środku wiarę, bo ona nadaje sens życiu. Tuż obok zasiądzie ofiarność, która szczodrze płaci, nie domagając się zwrotów. Zaraz za nią odpocznie siła, by wesprzeć moją duszę. Potem cicho niczym latający motyl pojawi się nadzieja, by błyszczeć tysiącem blasków pomagających mi przetrwać. A na końcu, obsypana płatkami śniegu, otoczona kroplami łez spadających z moich policzków, zjawi się miłość. A tę niczym ziarno rozdam wszystkim i każę pielęgnować. Boże Narodzenie to czas, kiedy nawet samotność nie jest sama. Wie, wigilijnego stołu jednoczy duszę, serca i myśli. Tajemnicza cisza tej świetnej nocy wypełnia nas pragnieniami. Pragnienie boskości. Życzę Ci bliskości drugiego człowieka. Twoja obecność wypełnia ciepłem każdy mój dzień. Nieśmiały lęk o niepewną przyszłość przeradza się radosną pewność, że tuż obok mnie jesteś Ty. Życzę Ci bliskości nieba. Jest taki czas, kiedy mały kawałek białego chleba łączy dwa odmienne światy. Nie osiągamy dotąd widnokrąg, który dzielił, przenika światło Twojej obecności. Nieogarniona staje się światło, które jest dobre i szczere. Światło nadaje sens cichości. Wpatrując się w czarne niebo, z utęsknieniem czekamy, aż się pojawi. I nie jest ważne, że po niej przyjdą następne. Najważniejsza jest ta pierwsza gwiazda, która przebije się przez nieograniczoną otchłań ciemności. Życzę Ci bliskości dobra, pukającego do drzwi Twojego serca. Bo przecież są rzeczywistości, które trwają razem. Jak ogień bez ciepła, droga bez celu. Tak dobro nie może istnieć bez Ciebie. Dobro zmienia twarz człowieka. W jego oczach widać serce, a usta ogarnia szczery uśmiech. Życzę Ci bliskości. Połączeni obietnicą wszystko.
przystępujemy do tej wielkiej miłości. Onieśmieleni blaskiem spotkania, odkrywamy piękno, które... najistotniejszego. Najwyższe piękno, jedyne do... nieskończona miłość stała się człowiekiem. Abyście mogła stać się tata. Świąteczny